promised son ngu hku na n lu masat ai i, rai timung, Abraham sai lawm mat ai majaw, dai ni anhte hpa nga nga i, ndai Hagar kaw na shangai ai Ishmaela mung, ndai shi a 50% gaw Abraham a promise i, ndai sai daw sai chyen hku na mai sawn ai le. Rai timung, 100% i ndai promise i ndai kasha gaw Isak rai nga. Dai majaw Isak kaw na anhte jawng chye hte maren i, ndai bai shangai gaw i, ndai Esau hte Yaku i. Yang Yaku kaw na she anhte ni gaw Israel amyu ngu na anhte mying lu mat wa. Dai kaw na anhte ndai Yaku na kasha 12 kaw i, hpang htum ndai Josep hku na i kahpu ni shi hpe dut sha kau ai, dai gaw i ndai Egutu kaw shi kawng za mat ai le i, shi dai kaw nga mu nga mai mat ai. Rai timung, Hkanan mung kaw na kawa ni hku hku ten hta du wa na, jahtum ai gaw i, Yawsep dai kaw nga ai ten hta, ndai Yaku hte i shi kahpu kanau ni mahkra gaw Egutu kaw du mat ai i, du na shanhte shara masat ai kaw shanhte nga lu ai. Dai hku ban hte ban nga wa let gaw, Yawsep hpe n chye ai i, ndai Hparao ni prat hta gaw, ndai ni a law htam wa, ndai ni a ndai n-gun hpe hkrit ai shaloi gaw, mayam hku na shanhte hpe shabyin kau ai. Dai majaw, ndai mayam byin mat wa ai shaning i, anhte na gaw 400 jan ning i, ndai gaw na mat wa ai. Dai loi gaw, ndai ni mung, myi na i shanhte a promise i, Abraham hpe jaw da ai, Isak, Yaku hpe jaw da ai, ndai shi a hkinhtawng i ndai ga sadi ni hpe shanhte myit dum wa na i, Karai Kasang gaw hpyi htau wa let gaw, Egutu kaw na i ndai lawt na maga de woi shabyin ai gaw, anhte yawng chye hte maren Mawshe rai nga. Dai majaw, ndai Mawshe gaw i, hpa nga timung shi gaw, Hparao shayi sha i kasha hku na shi ngwi za ai le i, shi hpe bau maga wa ai gaw shi gaw, hkawhkam langai hta lu ging ai hpaji atsam shi yawng rawng ai. Dai majaw, ndai Mawshe gaw Egutu kaw na Israela masha ni hpe woi wa ai ten hta, anhte yawng chye hte maren i, Egutu kaw pyaw ni nga ai. Dai majaw, lam kaw woi jam jau wa shaloi gaw, Mawshe hpe mara shagun wa ai. Anhte Egutu kaw nga yang lusha pyi naw i, mu mu mai mai lusha ai i, shan ni naw lusha ai, nga chyu ni naw i, lu lu ya nang ndai lam kaw anhte hpe woi sat kau na kun ngu i, complain grai law ai. Dai majaw tsun nga yang, jahtum Mawshe gaw, ndai ni hpe woi wa ai leader hku na shi n kam mat wa ai. Shi tsawmra mi myit daw myit htum rai na i, shi mi mung n kam ai rai nga. Rai timung, shi lit, Karai Kasang lit jaw ai majaw, hpang jahtum shi galaw ra mat ai. Rai timung, grau na hkrun lam hta shi grau myit htum mat ai. Dai majaw Karai Kasang gaw ndai ni hpe gara hku hkang na ngu hpe anhte yawng chye hte maren, Sina bum hta e shi hpe shaga la nna, tara kanu shi jaw ai. Dai majaw tsun nga yang gaw, ndai tara ndai gaw, Mawshe a tara ngu na i dai ni du hkra e, Israela masha ni tsun ai, tara kanu shi sha n re dai i, ya ndai jaw jau laika hkan anhte yu shaloi gaw, yawng gaw tara chyu rai nga i, tara gade ram e 600 jan nga ai, i, ndai Israela masha ni hkan na tara, i, ndai lumu yi de seng ai nga ai, i, ndai hpyen de seng ai nga ai, chyanma yi de seng ai nga ai, i, ndai jaw jau laika i, ndai ni gaw anhte yu shaloi gaw, Israela masha ni hkan sa ra ai tara i ndai wa manu mana ndai hpe galaw da. Dai gaw anhte yawng grau hkawn na grau anhte dai ni du hkra anhte lang ai gaw tara kanu shi rai nga. Ndai tara kanu shi hte tara hte i, Mawshe gaw ndai myit ja ai i, jahkring hkring ndai complain galaw ai, ndai Israela masha ni hpe ndai tara de hkang mat ra hku rai nga. I, ga shawng masha num shaw, masha la shaw yang gara hku galaw na, i, masha arai lagu yang gara hku galaw na, i, ndai mahkra gaw, ndai Israela masha ni hkan sa na tara rai nga. I, ndai hku na shanhte hpe woi mat wat ai gaw, shi a sak htum hkra i, shi ndai hku Israela masha ni hpe woi mat wa. Ya ndai gaw anhte dai majaw i, tara ngu gaw, ndai Israela masha ni a prat labau gaw, dai ni du hkra tara rai nga. Hpa majaw, shanhte ndai Yesu hpe dai ni n kam ai i, Israela masha ni gaw Yesu hpe n kam ai majaw, Yesu a tara nnan ngu ai i, ndai love ngu ai ndai daw hpe, grace ngu ai daw hpe shanhte ni, ndai maga de shanhte ni n sawn ai hku rai nga. Dai majaw shanhte gaw mi na tara, i, mi na tara sha re, tara shadik na, ndai hpe shanhte hkan na, Karai Kasang shanhte hpe matut na naw lam woi nga ai hpe shanhte kam ai, i, ni mi Meshiya naw du na, shanhte maga de tsap na, gasat na ngu hpe Israela masha ni gaw dai ni du hkra naw kam ai. Dai majaw ngai sharin hpawng law law kaw pyi ngai Israel kalang du shaloi na lam hpe ngai tsun dan ai. Ngai guide galaw wa i, anhte hpe guide galaw ai professor hpe ngai wa san ai i, lagat jahku hte nga chyu lu ai mungdan ngu wa, nanhte mungdan kaw gaw, zaibru hte nlung hte i, hpa i, lagat jahku hte nga chyu lu na pyi n nga nga le, gara hku kun, anhte Chyum laika de gaw grai shai ngu tsun yang, shi gaw, ndai Mawshe map yu shut sam ai da, n re ai ga sa la gaw da i, shi dai hku tsun ai. Dai gaw, mani hpa rai nga. Dai shi tsun ai grai hkrak ai, ngai dai ni du hkra matsing ai. Promised land ngu gaw hard working re da i, bungli shaja ai. Dai majaw Israel gaw majoi sha langai mu nga. Anhte, ngai dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni matsan ai hpe n mau ai. Hpa majaw, langai tam ai hpe masha 10, 20 jawm sha gaw, gara hku matsan kaw na bran na i, dai rai nga, hard working i. Dai majaw, tsun mayu gaw, ndai Israela masha ni gaw dai ni du hkra, i, tara nnan ngu ai Yesu jaw da ai tara nnan hpe shanhte n hkawm ai. Shanhte gaw Mawshe tara, i. Shanhte a matu gaw i, daget ndai Moses gaw i, manu mana, i, dai Karai Kasang lawu hput rai nga. I, na Mawshe zawn, Dawi zawn, ndai i, ning tawn ai hku na i, woi hkye na hpe shanhte ra ai. Shinggyim masha ra ai gaw dai rai nga, dai ni anhte pyi naw majan nga yang gaw i, grai gasat ai ni hpe n-gun jaw ai le, n-gun lu ai le i, majan n woi gasat jang, n byin ai ngu na anhte pyi n ra ai rai nga. Israela masha ni dai majaw, shanhte ra ai Meshiya gaw majan woi gasat na, woi dang na, ningbaw ngu na i, myit mada nga hpe anhte hpa mau shara n nga. Dai majaw, Israela masha ni gaw, tara i, Mawshe tara, dai gaw, dai ni shanhte bai i, lullat yi lu ai shaloi, shanhte a gawda tara ni grai naw nga na le i, dai hpe dai ni du hkra hkan ai i. Dai majaw tsun mayu gaw, ya, dai ni anhte hkaja na gaw tara nnan. Ndai tara dingsa ndai ni mung, kabai kau na matu n re. Ya ndai gaw i, ndai gaw, ndai Yesu tsun ai gaw i, ndai jahkum jatsup na matu shi sa ai re ngu hpe tsun ai i. Dai majaw ya ndai daw kaw gaw, mi tsun ai i, Mawshe hku nna Israela masha ni hpe Egutu mung kaw na woi wa ai na hkrun lam mahkra gaw i, shi a hkrun lam mahkra gaw, tara hte woi ai. Ndai tara hte Hkanan mung de woi shang ai. Ndai tara hte dai ni shanhte matut nna, dai ni du hkra naw shadik shatup ai. Dai majaw tsun nga yang gaw, Israela masha ni hta i Hparishe ngu ai tara hpe lu hkan ai uksu gaw mying kaba ai rai nga. Grai lu hkan jang, masha yawng hkungga ai. Tara hkan magang, masha hkungga magang i, masha man hta i shanhte myi man, ndai pa ngu ga dai i, dai hku dai ni du hkra galaw ma ai. Ndai gaw, dai ni anhte Israela masha ni, tara, Mawshe a tara hpe dai ni du hkra n kabai sha hkan ai ngu gaw, dai ni sakse rai nga. Dai majaw, ndai ya i, daw lahkawng gaw, Yesu hte i ndai tara nnan a lam hpe bai tsun ai. Dai rai gaw, ndai Yesu, anhte yawng chye sai dem rin i, Karai Kasang a masing gaw, anhte shi hpan da shinggyim masha ni hpe shi bai hkye na matu gaw, ga shaka dingsa hku na i, myihtoi ni hku na n mai byin mat sai. Dai na i, ndai anhte yawng chye hte maren i, myihtoi ni, tara agyi ni, law law hte Karai Kasang gaw myit malai lu na matu shaga timung, shinggyim masha ni gaw, i, Karai Kasang man de n wa mat ai. Dai majaw hpang jahtum gaw, Karai Kasang gaw i, shi a tara nnan ngu ai i, love, tara hte shaga n lu masai i, tara tawn na ndai Karai Kasang hpang de wa na matu galaw ai bungli n byin ai hku rai nga. Dai majaw hpang jahtum gaw tara nnan tsaw ai i, tsawra ai love ngu ai ndai hte Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe bai shaga ai ngu gaw i, Yesu Hkristu gaw i ndai shinggyim hkum hkang dagraw ai. Dai majaw dai gaw mi ngai i, ndai mi ngai hti mat wa sai i, anhte ndai Yawhan laika daw kaba 3 i, kaji 16 na ndai rai sai i, anhte yawng mu ndai chye sai i. Kaning rai nme law, Karai Kasang a kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, hten bra n hkrum ai sha, htani htana asak lu la mu ga nga, Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, mungkan ga hpe tsawra wu ai i. Ndai gaw anhte i, dai ni Karai Kasang anhte hpe tsawra ai ngu ai tara nnan hpe, dai ni anhte ndai gaw mu lu ai hku re. Dai majaw, ndai ga baw hta Yesu hte tara ngu shaloi i, ndai Yesu gaw, ndai Mawshe a tara hpe jahten na matu du ai n re ngu hpe dai ni anhte sakse law law mu lu ai. Shi ndai bum ntsa kaw hkaw ngut ai i, tara hkaw ngut ai hpang, shi hpa baw tsun ai ta ngu yang she i, ndai anhte yawng chye hte maren, Mahte laika daw kaba 5 gaw, Yesu bum ntsa kaw hkaw ai a lu ai tara rai nga. Ndai gaw shi hkaw ngut ai hpang, ndai tara hkaw ga a conclusion gaw i, dai rai nna, nanhte gaw nanhte a kaja ai bungli mu lu nna, sumsing lamu nga ai nanhte a Kawa hpe shagrau sha lu mu ga, shanhte a man e nanhte a nhtoi hpe nhtoi du shangun da mu law, ngu ai dai rai nga. Dai ngut ai de shi bai ndai gaw tsun ai gaw, dai jep ai daw kaji 17 i, daw kaba 3, daw kaba 5, Mahte laika daw kaba 5 kaji 17 hta, dai jep ai tara hte myihtoi ni a ga hpe raw dat kau na, nga nna ngai sa du ai gaw hkum nawn mi i? Raw dat kau na matu n rai, dai hpe shadik na she ngai sa du ring ngai, da i. Tsun yu gaw, ndai Mawshe ni tawn ai tara hpe Yesu gaw n ahkyak ai, ndai gaw hpa n re, ndai gaw nanhte hkan n ra sai, tsawra ai myit sha ahkyak ai yaw, dai ni n rai i, ngu ai hku nna, shi ndai gaw n tsun ai. Ya, dai ni anhte shinggyim masha nga yang gaw i, moi na ni galaw ta hpe jahten kau, tinang nnan bai galaw, grau na gaw mungdan ningbaw ningla ni, ya anhte Myen mung shahtam i, asuya langai lung lam jahten kau, langai bai lam galaw, langai bai jahten, langai bai galaw i, ya na gaw baw sin ai hku rai nga, dai zawn e i, moi na hpyen du ni grau sawng ai i, langai mi galaw da, langai mi jahten kau, langai mi hkai da, langai mi baw kau, amyu myu de i. Dai majaw, ndai gaw Yesu gaw, shi gaw jep ai tara i, myihtoi ni a ga jep ai tara ndai hpe la kau na matu i, shi dai hpe la kau na matu du ai n re da. Dai hpe shadik na she ngai du sa ring ngai, nga hpe ndai gaw shi atsat na tsun ai. Dai majaw, ya ndai gaw anhte yu ga nga yang gaw i, ya ndai tara nnan ngu gaw hpa nga nga, anhte i, ya ndai gaw dai ni anhte hkaja na tara nnan ngu gaw, tsawra ai rai nga. Tsawra ai ngu ai i, tara nnan ndai hpe love ndai gaw, mi tsun ai tara jep ai tara ni n ra sai ngu ai hku gaw n re i. Tsun nga yang gaw, tsawra ai hte anhte galaw yang, jep ai tara pyi n ra mat na rai nga. Hkan i, hkan na matu anhte kaga mi tsun myit n ra i, ga shadawn tsawra ngu yang yawng madat mara yawng lawm sai i, Karai Kasang hpa baw ra ai hpe galaw na, Karai Kasang hpa baw tsun yu hpe anhte shadik shatup na, ndai gaw jep ai tara mung dai hpe tsun ai sha re. Rai timung, tsawra ai hta i npawt gaw, mahkra hkum tsup ai ngu hpe Yesu gaw madun ai. Dai majaw, ndai jep ai tara hpe i ndai tawn kau na matu, ndai gaw n ahkyak ai ngu hku nna i, Yesu dai hpe n tsun ai. Jep ai tara ndai ni hpe jahkum tsup na matu, hkan na matu she shi sa ai re, ngu nna i, ndai gaw anhte asan sha mu lu rai nga. Dai majaw, ndai Yesu gaw dai hpe adan sha grau hku bai tsun ai ta ngu yang she, ga shadawn i, ndai Mahte laika daw kaba 5 kaji 21 ga i, kaw na anhte hti mat wa yu shaloi, shi dai Mawshe a tara hpe bai kup galaw i, refer galaw hpe mu lu i, ga shawng ndai gaw i, Mahte laika daw kaba 5 kaji 21 i, shi ndai Mawshe a tara hpe shi grau jahkum tsup ai i, shi ndai gaw tsun ai. Masha hpe nanhte sat lu na ndai n rai, sat kau ai wa gaw jeyang ai de ging dan nga ai, nga nna moi shawng na ni tsun dan nga ai gaw nanhte na yu nu ai i. Moi gaw i, ndai masha n mai sat ai nga tsun ai i, dai na yu sai da. Ngai mahtang nanhte hpe tsun de ai gaw, tinang a kahpu kanau wa hpe masin pawt ai kadai rai timung, jeyang ai de ging dan nga i. Sa sat pyi n ra, ya Yesu tsun ai tara gaw i, masin pawt ai pyi sat ai re da. I, masin pawt ai de, nang dai wa hpe sat ai re hte maren re da. Dai majaw, tsun nga yang gaw, dai ni anhte masin gade marai i, kadai hpe masin gade lang pawt ai, dai hpe sat ai hte maren sha re. Dai yang gaw, Yesu a tara gaw grau pyi ja a hku rai nga i, grau pyi ja ai. Mawshe a tara gaw i, tinang nan sa sat yang she masha sat ai ngu hku na tara soi lu ai i. Rai timung, Yesu a tara gaw i, dai hku n re. Pawt ai hte sat ai rai sai i. Masha arai hkum lagu nga Mawshe tsun ai i. Masha arai sa lagu n ra ai. A htura wa na rai i, grai tsawm nga ai ngu ai i, ndai ra ai myit hte myit yang nan, dai rai hpe nang lagu ai. Dai majaw, dai ni anhte tsun nga ai yang gaw, anhte rai gade lagu sai i, masha gade sat sai. Masha i ndai num sa shut n ra da, ndai num hpe ngang kayut ai myit hte i, a grai tsawm ai i, grai tawng ai i, grai, ndai i, ndai maring marit ai myit hte, ndai yu dat ai hte nan, dai num hpe shut ai hte maren sha rai sai la. Dai gaw, dai ni anhte ni i, gade ram anhte shut taw nga ai. Dai gaw tsun yu ngu gaw, tsun yu gaw, Yesu gaw Mawshe tara hta pyi naw, i, shi gaw grau, ndai i, Mawshe a tara gaw ကိုယ်ထိ လက်ရောက်, i, hkum tut, hkum katut, i, hkum hkrang nan, sa lagu yang, sa shut yang, sa sat yang she, tara tawt lai ngu hpe shi, Mawshe gaw tsun ai. Yesu bai tsun ai gaw, dai Mawshe tara pyi naw kya ai hku rai nga, pawt ai hte, ndai rai i hpe ra maring ai myit hte, ngang kayut ai myit hte yu jang, dai num hpe shut ai, ra marit ai myit hte yu jang, dai rai hpe lagu ai, masin pawt ai rai yang, masha hpe sat ai. Ning re gaw anhte kadai wa lawt lu na, i, dai majaw, ndai i Yesu gaw myit hte seng ai myen hku yang, ndai manaw kan i, ကာယကံ ဝစီကံ ngu amyu myu nga ai i, dai gaw manaw kan ngu ai, myit hte nan shut ai ngu ai, ndai gaw tara tawt lai ai ngu hpe Yesu gaw bai tsun ai. Dai majaw, ndai tara ndai zawn re ni hpe anhte kadai wa hkan lu na i, n rai nga. Dai majaw, ndai Yesu gaw ning re hpe hkaw ai majaw she, ndai wa gaw kaja wa, Mawshe tara hpe kaja wa hkan ai kun, shi tsun ai kaja wa tsawra ai lam hpe shi i, gade ram shi hkan ai kun ngu hpe, anhte Yesu a sak hkrun lam hta anhte yu shaloi gaw i, shi hpe masha ni law law i ndai, tsun nga ai yang gaw, Hparishe ni i, ndai laika ka sara ni i, shi hpe chyam ai lam ni law law nga lai wa sai hpe anhte mu lu ai. Grau na i, ndai Kehta hpe a hkun hkan sai jaw ra na kun, nga loi gaw i, Yesu gaw, lama e hkum jaw mu nga yang gaw, yu nna wa Kehta hpe shut ai. Jaw mu nga yang mung, yu nna wa gaw, shi Karai Kasang kaw na sa masha n re. Tsun na rai nga, dai majaw gade baw lawm ai, sa na i, Kehta baw lawm ai, Kehta baw lawm ai, Kehta hpe jaw i, na Yesu a i ndai, Mawshe a tara hpe shi hkan ai kun, n hkan ai kun, shi tsun ai tsawra ai ngu hpe shi tatut galaw kun, n galaw kun ngu hpe, ndai laika ka sara ni i, ndai Hparishe ni grai san ai kaw i, anhte yawng ndai dan leng ai i, sakse langai gaw, Yawhan laika daw kaba 8 kaji 1 kaw na 11 rai nga. Ndai kaw gaw i, Yawhan laika daw kaba 8 kaji 1 kaw na 11 ndai hpe i di yu ga. Yawhan laika daw kaba 8 i. Anhte ma dai hpaw yu ga i. Yawhan daw kaba 8. Ndai gaw yu shaloi gaw, i, shaloi shanhte langai hte langai tinang a nta de wa mat ai da, Yesu chyawm gaw tsanlun bum de pru mat wa ai, bai jahpawt jau jau e nawku htingnu de si sa wa nna, masha nlang hte shi kaw sa ma ai da. Shi dung let shanhte hpe sharin shaga nga ai. Shaloi laika ka sara ni hte Hparishe ni gaw, shut hpyit nga ai masha num langai mi hpe dun sa nna ka-ang e tsap tawn da nhtawm, "Sara e, ndai numsha hpe shut hpyit nga yang, mu hkrup sai gaw ai. Ndai zawn re ai numsha hpe nlung hte kabai sat kau nna lu na re ai nga nna, Mawshe gaw jep ai tara hta anhte hpe matsun jaw da ma ni ai. Ya nang gaw kaning ngu na ta?" ngu nna shi hpe san wu ai. Ndai gaw rai nga. Kai ya nang, tara ngu hpe nang Mawshe, tara gaw, ndai hpe kabai sat ai. Kabai sat kau, ndai wa ning re gaw, re Mawshe tara hpe ngai jahkum tsup na matu sa shi re gaw, ndai gaw Mawshe tara hpe tawt lai sai ngu nna, lama Yesu tsun dat yu. Ndai laika ka sara Hparishe ni gaw, "Kai, nang tsun ai tsawra myit gaw gara gaw, nang gaw masu ai wa, nang gaw, ndai masu magaw tsun hkaw ai wa, na tsawra myit, nang tsun ai tsawra myit gara gaw anhte sa mu na." Ndai Myen hkung yang gaw, ndai bye chyat nan chyat, ndai ga san ni rai nga. Dai majaw, Yesu gaw shing nga san ai gaw, shi hta mara shagun na lam mu lu hkra, shi hpe chyam dinglik yu ai rai nga ai. Yesu chyawm gaw ga de gum dagup nna, ga hta layung hte ka na nga nga ai. Shanhte shing nga bai kahtap san san rai ma ai majaw, shi rawt mada yu nna, "Nanhte hta na mara n lu ai wa, shi hpe shawng nlung hte kabai sat mu," ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Dai gaw dai rai nga. Yesu gaw Mawshe tara hpe hkum kabai nga yang mung yu, nang gaw Mawshe tara hpe n hkan sai. Kai nang tsun ai ga gara gaw, kabai nga yang mung nang gaw tsawra myit ngu ai nang hkaw ai gaw gara gaw. Yesu a matu gaw, ndai checks hku sup ai ni gaw chye le, hkwa chek ngu ai gaw, langai gaw sha chyalu rai nga, hkwa chek nga sai kaw na gaw, ndai langai ngai gaw shi tawn na gaw rai sai, kalang sha mai sit ai gaw, dai gaw, sum chyalu rai nga, dai majaw hkwa chek rai nga. Dai majaw Yesu gaw dai gaw, "Nanhte hta na mara n lu ai wa, shi hpe shawng nlung hte kabai san mu," ngu nna shi hpe shanhte hpe tsun mu ai da. Shing rai tsun ngut jang, shi bai gum nna ga hta ka nga ai. Hpa baw ka ngut gaw n chye le, ka nga ai shi gaw. Shanhte dai ga na jang, agyi salang ni shawng pru wa, pru kau, pru wa kaw nna, langai hte langai pru mat wa ma ai. Shing rai, Yesu hkrai sha hti nga ai hte, dai numsha mung mi na shara e anga nga ai. Shaloi Yesu bai rawt mada yu nna, "Numsha e, ya shanhte kanang rai mat sa ta? Nang hpe kadai e mung n chye ya nga ni?" ngu nna shi hpe san wu yang, numsha gaw, "Madu e, kadai mung n chye ya nngai," ngu nna htan wu ai. Shaloi Yesu gaw, "Ngai mung nang hpe n chye ya na nngai. Wa nu, ya kaw na yubak hkum galaw nit," ngu nna tsun dat wu ai. Tara ngu dai rai nga, tsawra ai ngu. Dai majaw tsun mayu gaw, ya ndai gaw, Yesu hte tara ngu shaloi Hparishe ni gaw, laika ka sara ni gaw, Yesu gaw Mawshe a tara hpe n mai, shi gaw n mai da kau ai. Hpa majaw, Yesu a ndai sa wa gaw, Karai Kasang a masing gaw, mi tsun ai, ningpawt ninghpang kaw na, ndai shinggyim masha hpe hkye na matu sa, ndai bungli hpe shi galaw ra re ai majaw, Mawshe tara hpe shi n mai gang kau ai. Dai majaw, ndai gaw mara tam ai, ning re mara tam ai ni law law nga gaw, Yesu gaw ndai zawn na, shi lu mahtai jaw le. Dai majaw, nanhte hta na mara n nga dum ai wa shawng kabai mu, nga yang gaw, yawng gaw, htinglum bat wa sai le. Shi mung n chye yang ai, shi mung nang hpang e mara hkum galaw sa nu. Ya ndai Mari ndai gaw, Yesu hpe hpang htum, ndai nadu sau, sa chya ya, ndai Mari langai, law law kaw na Mari langai rai nga. Dai majaw, ndai zawn re, anhte Yesu gaw, tara hpe hkan timung, shi a tara gaw, tsawra myit gaw shi gaw base re, foundation re. Tara nga ai, rai timung, ndai tara mahkra gaw tsawra myit hta hkan ra ai, tsawra myit hte galaw ra ai, tsawra na galaw ra ai, tsawra na shadik shatup ra ai, ngu ai, dai tara nnan hpe dai ni anhte Yesu, dai ni anhte kamsham ai ni hpe anhte jaw ai ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, jep ai tara hte i masha gaw n hkum n tsup ai lam hpe, ndai gaw Yesu gaw madun nga. Ya ndai mi tsun dat ai i, laika ka sara ni, Hparishe ni, tara shadik ai ni rai nga. Rai timung, nanhte hta na mara n lu ai wa shawng kabai mu nga yang, kadai n gwi nga. Dai majaw masha gaw tara gade shatup tup, masha gaw hkum tsup ai lam ngu ai hpe n lu ai i. Ndai message hpe gaw Yesu asan sha jaw da rai nga i. Dai majaw, shi a ndai Yesu Hkristu a tsawra ai ndai lam ni mahkra gaw, anhte ndai gaw yu shaloi i, ga shadawn, ya ndai gaw i, Luka laika hta anhte lawm ai laika ka sara ni gaw i, san ai i, htani htana asak lu hkra hkra hku galaw na. Ya ndai grau na gaw ya ndai Luka laika i, anhte yu ga i, ndai anhte Luka laika daw kaba 10 gaw i, anhte yu shaloi gaw, tara sara langai mi gaw da Yesu kaw sa na, n htum n wai asak lu la hkra kaning rai na rai ta, ngu nna san yang, Yesu gaw, tara laika hta kaning nga ka da a ta? Nang kaning nga hti n ta? Ngu nna shi hpe tsun wu ai. Dai wa gaw, dai Madu na a Karai Kasang hpe na a kraw lawang mahkra hte, na a myit masin mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte nang tsawra lu na hte, nang tsawra lu na ndai, na a htingbu wa hpe mung, na a hkum hte maren nang tsawra lu na ndai, ngu ai, ngu nna htan wu ai. Yesu gaw i, san ai loi, dai hku tsun ai. Dai loi ndai wa gaw i, nye a htingbu wa kadai rai ta, nga bai san ai. Dai loi ndai Yesu gaw i, ndai kaja Samaria lam e tsun ai. Ya ndai gaw anhte yu shaloi mung i, Yesu a ndai sasana, Yesu hpaw tsun ai mungga mahkra gaw, tsawra myit hte galaw ra, tsawra myit kaw na pru ai i ndai i lam hte galaw ra ai ngu hpe anhte asan sha mu lu ai. Ndai wa ya hkying ngai i ndai tsawra myit ngu gaw action re daw hpe shaloi ngai gaw hkum su ga bai tsun ai. Dai majaw, tsun ga yang gaw, Yesu hte tara ngu ai shaga baw kaw mung i, Yesu gaw Mawshe a tara hpe hkum sutsup ai hte maren, Yesu jaw ai tara nnan gaw tsawra ai re. Tsawra ai hta mahkra hkum tsup ai hpe Yesu gaw dai ni anhte hpe message jaw taw nga ai ngu hpe i, ndai daw gaw shagun mayu ai. Dai na ndai daw masum hta gaw, anhte i kasa Pawlu hte jep ai tara lam hpe anhte yu ga i. Ndai kasa Pawlu gaw anhte yawng chye hte maren, shawng nnan gaw i ndai Shawlu i, Shaw rai nga, Shawlu rai nga, anhte Yesu hpe kamsham ai ni hpe zingri ai, i, grau grau na gaw anhte adan leng mu lu gaw, hpungtau Stehpan ni hpe kabai ai ni a kabu hpun palawng ni, shi zing da ya nna i, ndai kamsham ai ni, hkaw tsun ai ni hpe tsawmra zingri ai kasa i, ndai i, ndai masha langai rai nga. Hparishe re i, taksu manu mana i, dai ten na hkik dik ai taksu kaw lung ai i, hpaji chye wa re i. Shi kasa i, ndai Pawlu shi chye na maw, masha gaw jep ai tara hte sha hkan yang chyu she dinghpring ai ngu ai hpe shi dai hku hkap la ai. Rai timung, anhte yawng chye hte maren i, ndai Damasku de sa ai mare gaw i, shi Yesu hte hkrum nna, shi galai shai mat wa. Dai majaw ngai gaw galaw mung tsun tsun re ai. Ndai mungkan hta i, kalang ta galai shai mat lu ai masha gaw, kasa Pawlu sha rai na shadu ai. Shi a ndai changes gaw i, manu mana i, lawan ai hku shai mat lu ai. Anhte kaga ngam ai ni gaw, galai shai ngu loi gaw, i gawng ngwi gawng ngwi sa ra. Kalang ta galai shai lu na lam, anhte shinggyim masha hta n gun rawng ai. Shi gaw aten la na i, yin chyen mu hku sa wa ra. Shangai shaloi i, kalang ta lam n lu hkawm ai hte maren i, anhte gaw gawng ngwi gawng ngwi sa ra. Kasa Pawlu gaw, kalang ta i shi, Damasku mare de sa gaw Yesu hte hkrum nna, shi kalang ta dai gaw, i, galai shai mat ai. Dai majaw shi tsun ai dai rai nga i, masha ngu gaw i, Hkristu hta rai ai teng yang gaw, nnan hpan da wa re da, dingsa ni lai mat ai, nnan ni byin ai. Nang gaw dai ni anhte tara nnan ngu gaw kasa Pawlu a lam hpe anhte n myit yang n mai, hpa majaw nga yang she i, ndai sape ni law law hkaw tsun ai hta, sape ni gaw Yesu a lam hpe grau hkaw ai. Yesu gara hku tsun ai, gara hku hkaw da lam hpe grau tsun ai. Kasa Pawlu gaw, ndai Yesu tsun ai tara hpe gara hku i anhte jahkum tsup ra ai. Ndai daw hpe shi grau tsun ai. Grau na gaw i, kasa Pawlu hku na gaw, ndai anhte yawng chye hte maren ai i, ndai Roma i, ndai shanhte a ndai atu e hkaw manu mana, ndai gumhkawng nga ai ten hta, sape ni sha hkaw tsun ai i, ndai mungga ni gaw, tsawmra mi i, ndai shut ai hku chye hkaw lu i, hkaw shut kau ya lu ai. Dai majaw Karai Kasang gaw ning re i, Socrates law, Plato law nga i, manu mana Greek atwi hkaw i, ndai ni, mying gumhkawng nga ai ten na, Yesu a mungga n mat hkra, dai ni atwi hkaw hte makam hpe lu shading la gaw, kasa Pawlu rai nga. Shi nan mung Hparishe re, shi nan mung i, sara i, tara sara mung re. Dai loi gaw, shi nan mung tara hpe hkan ai, tara hpe hkan na dinghpring ai ngu hpe shi lu la ai ngu hpe shi chye na. Dai majaw, shi dai zawn hkaw tsun ai, Yesu hpe hkaw tsun ai ni hpe i, kamsham jang mahkra ngut sai ngu ai hkaw tsun ai ni hpe shi zingri ai, daw sa ai, sat ai. Hpang jahtum shi Yesu hte hkrum ai loi gaw, mahkra shi galai shai mat ai. Dai majaw, anhte kasa Pawlu ka laika ni hpe anhte yu ga i, yawng gaw i, tsawra ai ngu gaw, tara ndai gaw mahkra daju re ngu hpe shi dai ya tsun ai. Ya, dai na grau na gaw i, shi ndai gaw, Roma laika daw ga 3 gaw anhte yu shaloi gaw, ndai justification ngu i, dinghpring ai ngu gaw, tara shatup na byin ai hpan n re ngu hpe shi aja wa tsun ai. Hpa majaw shi nan tara shadik shatup lai wa ga sai wa rai nga. Rai timung, masha gaw dinghpring ai ngu hpe shi n lu la hpe shi, shi hkum shi shi chye ai. Dai majaw, ndai Roma ni kaw shagun dat ai laika hta gaw, masha gaw i, dinghpring ai ngu ai ndai gaw, kamsham ai hte sha mai ngu hpe shi malawng tsun ai. I, ndai kamsham ai hte dinghpring wa lu ai lam hpe, dai ni anhte atsawm sha chye ginhka na hkaw tsun da ai gaw, kasa Pawlu re. Dai majaw, yubak ngu gaw i, langai wa majaw shang wa sai, Adam a majaw shang wa ai. Rai timung, Yesu a majaw anhte ni yubak kaw na lawt ai. Ndai ni hpe shi gaw atsawm sha anhte hpe i, ndai garan ginhka na, i, ndai gaw tsun ai hku rai nga. Dai majaw i shi, ndai gaw anhte yu shaloi i, ndai hku tsun ai. Daw kaba 3 kaji 21 hta, ya chyawm gaw, dai jep ai tara n lawm timung, jep ai tara hte myihtoi ni a laika sakse hkam ya ai Karai Kasang a dinghpring lu la ai lam langai mi dan pru wa sai. Dai gaw Yesu Hkristu hta kamsham ai a majaw, kamsham ai ni nlang hte a matu mara, Karai Kasang a dinghpring lu ai lam rai nga ai. Lachyen lahka chyawm gaw hpa mung n nga lu ai, kaning rai nme law, yawng yubak galaw ma ai hte, Karai Kasang a arawng sadang hpe dum hprut kau nna, jahpu n ya ai sha, shi a chyeju hte Yesu Hkristu a htingrai htingdat ya a gawp e dinghpring ai gaw du lu na ma ai i. Ndai gaw kasa Pawlu gaw Yesu a i ndai htinglu htinglai ya malang e masha gaw i Karai Kasang hte anhte dinghpring ai hku matut lu ai ngu hpe kamsham ai hte sha mai byin ai lam i, ndai gaw shi aja wa tsun da ai hpe mu lu ai. Dai majaw, Tara ngu ai hpe i, masha jahkum tsup n lu ai, kamsham ai hte sha tara ngu hpe jahkum tsup lu na, dinghpring shangun ai lam hpe, ndai gaw kasa Pawlu tsun ai. Ndai tara ngu ndai gaw hpa baw tang yang, kasa Pawlu tsun nga tara gaw tsawra ai lam sha re i. Dai grau na gaw anhte ndai Roma laika daw kaba 8 i, ndai kaji 35 gaw anhte hpa baw tsun ai tang yang she, Hkristu a tsawra ai hta na anhte hpe kadai wa mi jahka kau lu na a ta i? Dai majaw, Hkristu a tsawra ai hta i, anhte hpe kadai n jahka lu ai. Dai majaw, kasa Pawlu tsun nga ai i, ndai tara ngu ai ndai gaw yawng i tsawra myit sha re. Tsawra myit hta, Yesu tsun ai mung, tara ngu ai gaw tsawra ai love sha re. Kasa Pawlu jaw ai mungga mung love sha re. Sape ni hkaw tsun ai mungga mahkra mung love i. Ga shawng, ndai Mahte, Marku i, Luka ni i, Yawhan ni ka ai. Yawhan ka ai, Yawhan jahtam i, htaw ndai Yawhan a ndai shagun dat ai laika hta yawng gaw i, ndai tsawra ai rai nga. Dai majaw, ndai Yawhan, 1 Yawhan daw kaba 4 kaji 7 hta mung dai rai nga. Tsawra ai ni, anhte shada da tsawra nga ga, tsawra ai myit gaw Karai Kasang kaw na rai nga ai rai nna, tsawra myit rawng ai wa kadai rai timung, Karai Kasang kaw na shangai wa sai hte, Karai Kasang hpe chye chyang nga ai. Tsawra ai myit n rawng ai wa gaw Karai Kasang hpe chye chyang wu ai n rai. Kaning rai nme law, Karai Kasang gaw tsawra ai myit rai nga ai. Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de shangun dat wu ai rai nna, anhte gaw shi a marang e a hkrung nga mali ga, nga ai rai nna, dai gaw anhte a Karai Kasang a tsawra ai myit dam pru ai lam rai nga ai. Dai majaw, kasa ni ka ai laika mahkra mung Yesu a lam ka ai gaw love i tsawra ai sha rai. Dai majaw, dai ni anhte ndai gaw anhte hkaja mat wa loi i, Mawshe jaw ai tara, Karai Kasang hte Israela masha ni a lapran na tara, tara ngu ai i, ndai law ngu ai ndai gaw, tsun nga nga yang gaw, anhte dai ni Karai Kasang a law gaw love ngu ai i, tsawra ai ngu hpe base galaw na, anhte sa ra ai lam sha re. Tsun mayu ai, tsawra let anhte galaw jang, tsawra myit hte galaw jang, n ba ai i, tara hpe lu hkan ai. Tsawra myit hte anhte galaw ai bungli gaw, anhte myit tsang ai le i, myit hkri ba na n nga ai. N kam galaw ai i, n tsawra ai galaw bungli gaw grai ba ai i, lit ma grai li ai, myit ma grai ru ra ai. Tsawra ai myit hte galaw yang bungli gaw galoi mung i n ba ai, myit tsang ai, myit pyaw ai, myit dik ai, myit simsa ai i, ndai tara hpe dai ni Yesu mung ndai hpe tsun nga ai sha re. Dai majaw Yesu hkaw tsun ai mungga ni mahkra mung i anhte yu shaloi gaw, tsawra ai lam sha rai nga. I tsawra ai hpe i anhte shatan shaleng ai. Shi hkaw tsun ai mungga ni, shi a ga shadawn ni, ga shadawn i, ndai man mat ai shadang sha a lam hpe yu loi, kawa tsawra myit rai nga i. Ndai man mat ai i, wa rem rang i, shadang sha a lam hpe anhte yu loi, kawa gaw i kasha pru mat wa sai rai sai, nang kam wa loi wa u ga ngu hku na, n re. Kasha bai wa na hpe tsan ai kaw na galoi mung yu nga ai masa nga ai. Dai majaw kasha na i nip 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 re wa ai de, kalang da pru sa na sa hpum la she nga tsun ai i. Tsawra myit rai nga i, man mat ai shadang sha wa rem rang a lam ni tsawra myit, kaja Samaria lam tsawra myit yawng ga i, Yesu tsun ai ga shadawn ni gaw tsawra myit re. Shi tsun ai hte maren i, Mawshe a tara hpe jahten na matu n re, jahkum tsup na matu. Mawshe a tara gaw i, ndai, u htit le yawk chyu lun jang she i, mara nga ai. Yesu a tara gaw myit hte shut jang pyi naw mara nga hku tsun da i. Rai timung, ndai mahkra hpe tsawra myit hku nna anhte i, lu shating sharai ai, tsawra myit hte anhte dinghpring ai hpe lu la lam hpe, shi tsun ai hpe, anhte kasa Pawlu mung i, ndai hpe shi matut na shi ndai kaw asan sha tsun da hpe mu lu ai. Dai majaw, kasa Pawlu gaw i, ndai hpe anhte yu loi, shi ka ai shagun laika ni hta mahkra gaw i tsawra myit sha re. Korinhtu ni hpe shagun dat ai laika ya anhte ya hkinghka ja na i, Korinhtu, tsawra myit hte seng na e, tsawra myit n lawm yang hpa e, bum hpe sit lu ai makam masham nga timung laga re da e. Tsawra myit n rawng ai ni, myit shin gaw laga sha re. I dai majaw, Korinhtu masha ni hpe ka, Hpung masha ni mare hpe ka laika ni, Roma mare masha ni hpe ka laika ni, Ehpesu mare masha ni hpe laika nga ni, Hpilipi mare hpung masha ni hpe ka laika, mahkra shi a shagun laika gaw, tsawra ai e, love rai nga. Dai majaw, dai ni anhte tara nnan ngu tsun ai shaloi gaw, tsawra ai myit hte hkan galaw ra ai e. Mawshe a tara hpe Israela masha ni shatup tup ai gaw, kam ding n kam ding hkan ai e. Ndai gaw, tara dingsa rai nga. Yesu a tara nnan gaw, mahkra tsawra myit hte galaw ra. Mahkra hpa mi myit myit hpa mi galaw law, e, is love. Dai majaw, anhte, ya, anhte KBC a ga baw, shaning 5, shaning ya, 100 ning naw lang ga, ngu ai e. Ehpesu laika daw kaba 4 kaji 15 dai rai nga, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nna i, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu da kaba rawt wa ga, ngu ai i, ndai hpe anhte mu lu ai i, ndai zawn e na, tsawra ai lam mahkra hta anhte ndai npawt nhpang de ai lam. Dai majaw, Korinhtu hpung masha ni hpe tsun ai laika mung i, myit mada ai, kamsham ai, tsawra ai hta i, grau gaw tsawra myit re ngu hpe shi tsun da. Ndai hpe anhte yu shaloi gaw i, hpa nga nga, tara nnan ngu gaw i, tsawra ai lam hpe grau nna madung tawn na sa nga ai ngu gaw, dan leng nga ai ngu hpe i, ndai shawng daw i anhte dai hku sharin hkam la nna i, anhte dai na na daw de gaw i, dai na na daw de gaw, ndai tsawra ai ngu gaw, ndai ga shaga ai hpe n tsun ai i, action hpe tsun ai, not say i, tsawra myit ngu gaw, do re da, not say i, ndai do i, galaw ra. Dai majaw, anhte ndai dai hpawt na daw gaw, ndai tara hte tsawra ai ngu hpe anhte ngai i hku na tang madu mat wa sai. Dai na daw de gaw, tsawra myit gaw gara hku action e sa ga i. Dai ni anhte tsawra ngu yawng, tsawra myit, tsawra myit ngu yawng tsun taw nga ai i. Rai timung, dai ni anhte nawku hpung hta tsawra myit mat taw nga ni rai nga ai. Dinghku hta tsawra myit mat taw nga ni rai nga ai. Mungdan kata hta tsawra myit mat taw nga ni rai nga ai i. Dai majaw, anhte a community, anhte a uhpung uhpawng hta, ndai tara nnan tsawra ai ngu hpe gara hku bai gaw gap la ga i. Ngai dai na na daw de gaw i, ndai action maga de sa na tsawra myit hpe bai i, tsun dan mayu ai. Grau nna gaw, langai Korinhtu daw kaba 13 na i, shi a ndai tsawra myit hte seng ai definition hpe anhte langai hpang langai i, anhte sa wa rai nna, hkaja ga ngu na i, dai hpawt na daw hpe gaw ndai gaw naw hkring ga le i. Karai wa a hkyen lajang lam re, myit hkum sang, makam hkum yaw.